My country people dem, wuna listen for this video and then we go talk after. When the La République army arrest you and they find out any mark on you, they know that you are one of us, because all of us, we are having these marks. When they notice any mark on you, they know immediately that you are an Ambazonian freedom fighter, and they'll find a way to kill you. It is very difficult for them to kill one Ambazonian freedom fighter. Very, very difficult. If you hear that they ever kill a freedom fighter, it is only when they happen to catch him alive. Even if you tie a bag of cement and throw me into the water, I will still come out. In the whole wide world, I'm the only person who can harm myself. If you want to do it intentionally, you won't succeed. I will survive. One of the biggest achievement wey we don achieve am for this wa blacklegism na the fact say we don stop the recruitment of more gullible Anglophone youth for carry chaka vum cry-die guns dey fall for bush. Na wa greatest success that. We don stop dem for this 2022. Dem no get the capability for recruit just one more for send am for bush. Now, wuna don listen to wetin wey that Amba boy dey talk with their own mouth. That video dey record am at the peak of Ambazonia terrorism for 2018. When you be faced with that kind of reality, where you get a youth or a bunch of young Anglophones wey dey literally believe say dem no fit die, wey dem don be convinced by fake pastors, tell dem say make dem go take odeshi, yes, pastors like Sako Ikome, Christopher Anu, John Eghewan, Christensen Asong, all of dem na pastors. Dem convince dem say make dem go take odeshi, na magic wey e go make am dem no go ever die. And you want for get a message to these kind pikin dem say dey so, that is a lie. How do you do it? Na a very simple question. Imagine, put yourself in my position for 2018. You understand this reality. Say dem be manipulated, misled, dem be radicalized, and dem be told lies. And you want for sensitize dem, you want for educate dem, you want for make am make dem see reason, make dem understand say dem go put their lives at stake and they will be killed. How do you communicate that information to them? For 2018, I came up with a solution. The solution is wait till dem kill dem, and then you take their die body dem, you antagonize dem, you laugh at dem, you call dem shit no wipe lass, and then you broadcast that die body picture dem. First of all, na pikin dem this wey dem no go school. Dem no fit reason like you. All wey dem get na emotions. And e be easier for make person hate you than for make person like you. So wetin wey I do, the strategy, e be na for antagonize dem, make dem angry, but make it impossible for dem for ignore countryman. So whenever dem kill their friends dem, countryman na the first person for take the die body picture dem, laugh on top, and then publish am, share am, make e go far. And through that sensitization, we don achieve the greatest thing wey e don make Ambazonia dey go extinct today. We don stop their ability for continue for dey tell those lies, for continue for dey make pikin dem carry guns go bush. Na why that wey dem no get no ability for recruit any shit no wipe lass anymore. All Anglophone youth, dem don get sense. Dem no dey still fall for that scam. Say bullet no dey enter, Amba boy no dey die, I get jazz, blah, blah, blah. Baba don cook me, odeshi, where dem dey, and all of that nonsense. Because dem dey kumkumize dem every day, and we dey broadcast the pictures dem every day, and na yi dey put sense for their head. The few one dem wey dem still dey for bush, na one dem wey, first of all, dem be already be na thief pikin dem, even before Ambazonia terrorism. Many of dem, dem break open na prisons, move dem for there before dem go join Amba. So you expect that kind pikin for ever give up? Never. Now na business dem dey make na their money. And that's why I dey tell wuna say, kee wuna go dialogue with any noise maker for Facebook, the Ayaba Cho, Chris Anu dem and the rest. E no go change nothing on the ground because the terrorists on the ground do not take orders from these idiots in the diaspora. They don't. Make I give wuna small example. Dem kidnap Reverend Fathers dem for Nchang village for Manyu on the 16th of September 2022, right? After dem don collect 10 million francs ransom and dem release those Reverend Fathers dem, even the Amba fools dem for diaspora, dem no be know say dem don already release the Reverend Fathers dem. Some of the Reverend Fathers, their family members, dem no be know. Time wey countryman post am, and then now dem come dey ask countryman if na true. For tell wuna say dem no get no control over the pikin wey dem dey for bush. Dem don't. So people dem wey dem wan go dey dialogue with Chris Anu and the rest, that one na wuna problem. The solution dey na on the ground. When you wipe all these Amba terrorists wey dem still dey for bush now, so you wipe dem all. Na business people dey make their money through extortion, kidnapping for ransom. That is it. Na all that wey dem dey do. There is no Anglophone cause. None. When you kill all the Amba terrorists wey dem still dey for bush, this nonsense e go end. And then the politicians dem wey dem want for play politics, wuna fit go begin dey play wuna politics. Wuna wan begin talk about the Anglophone crisis, wuna talk about the crisis that time. But right now, we dey fight na against this kind of brainless, shit no wipe lass idiots wey e believe say bullet no dey enter, Amba boy no fit die. All these pikin wey wuna see am for this video, dem don kumkumize am since. All of them. Either dem don kumkumize am or dem don really run, dem dey DDR Center or dem dey Nigeria, dem no fit ever come back. That is the reality. And na the greatest achievement this wey we, the Black Legs, we don achieve am. We don make am impossible for the Amba terrorists for continue for dey use lies, fake news, and manipulation for radicalize the Anglophone youth, send dem to their early graves. And na one of the things dem that wey e dey piss me off the most, because the people dem wey dem dey do this radicalization, the people dem wey dem dey benefit from this terrorism, dem don remove their own family members dem, send am to Nigeria, send am to the Francophone zone, and then dem leave na the most gullible, the poorest communities dem for suffer. Wetin wey dem don unleash am on dem. Dem say make your territory ungovernable, economic sabotage, and then dem move their own families dem, put am for Francophone zone. The wickedness of the Anglophone. But e go change. And e don already dey change. And e don start with say the first thing na say the greatest achievement na say they can no longer use fake news and manipulation for convince any pikin. No new Amba no dey for 2022 wey e no be don dey for bush for 2019. E no exist. If e exist, make dem show we, make we see am. It doesn't exist. And na why that wey their numbers can only go down, e no go ever increase. So it's only a matter of time until we wipe them all out. And as I tell wuna, the strategy wey we dey use am na because e dey produce results. If e no be dey produce result, wuna no for dey see am. Na because the strategy e be effective. When we call them shit no wipe lass, they cannot ignore us. Thank wuna plenty, my country people dem. So this is a kind of magic. Yes, it's a kind of African magic used to protect yourself during warfare. So this is what is helping us because our ancestors are with us, because we don't have the weapons to fight. This is what they use to shoot us.